ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. அனைவருக்கும் காலை வணக்கம். நாம் அனைவரும் அன்னையை மிகுந்த பக்தியுடனும் பணிவுடனும் வணங்கி கவனத்தை சகஸ்ராராவில் வைத்து குண்டலினி எழுப்பி கூட்டாக பந்தனிட்டுக் கொள்வோம். மெதுவாக நமது கவனத்தை நமது இதயத்திற்கு கொண்டு வருவோம். நமது வலது கையை இடது இதயத்தில் வைத்து அன்னையிடம் பிரார்த்தனை செய்யலாம். தாயி, இப்பிரபஞ்சத்தின் தெய்வமே, தாங்களே இப்பிரபஞ்சத்தின் பாதுகாவலர். தங்களை நாங்கள் பக்தியுடன் வணங்கும் பொழுது தங்கள் அன்பின் மூலமாக எங்களை பாதுகாப்பவர் தாங்களாவீர். தங்களை நாங்கள் மனப்பூர்வமாக தூய இதயத்துடன் வணங்கும் பொழுது எங்களின் ஆத்மாவை எங்களுக்கு உணர வைப்பவராவீர். தாயே, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மாயைகளையும் அறியாமைகளையும் தயவு செய்து அகற்றிவிடுங்கள். தாயே, எங்களுக்கான இன்றைய இந்த காலை நேர கூட்டு தியானத்தை தாங்களே வழிநடத்தி செல்லுங்கள். நாங்கள் தியானம் செய்வதற்கு தயவு செய்து அனுமதி தாருங்கள். மெதுவாக நமது இரு கைகளையும் அன்னையை நோக்கி வைத்தவாறு கவனத்தை நமது சகஸ்ராராவிலேயே வைத்து சில நிமிடம் நாம் தியானத்தில் இருப்போம். அன்னையின் அன்பானது தெய்வீக நுண் அதிர்வுகளாக நமது இரு கைகளிலும் சகஸ்ராராவிலும் உணர வைப்பதை நாம் நமது கவனத்தை ஒருநிலைப்படுத்தி அதை கவனித்து உள்வாங்குவோம். நமது கவனம் தொடர்ந்து சகஸ்ராராவிலேயே வைத்து 3 மகா மந்திரங்களையும் மற்றும் ஸ்ரீ கணேச மந்திரத்தையும் கூறுவோம். ஓம் त्वमेव साक्षात्
श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार्य स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। श्री गणेश मंत्र। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री गणेश साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। மெதுவாக நமது இரு கைகளையும் பூமி தாயின் மீது வைத்து கவனத்தை 2 கைகளிலும் சகஸ்ராராவிலும் வைத்திருப்போம். தாயே பூமி தேவி, தயவு செய்து எங்களின் பாதங்கள் தங்கள் மீது படுவதற்காக எங்களை மன்னிப்பீர்களாக. தாயே, எங்களின் ஆன்மீக வளர்ச்சிக்கு எங்களுக்குள் தடைகளாக இருக்கின்ற அனைத்து விதமான உபாதைகளையும் எதிர்மறைகளையும் தோஷங்களையும் தங்கள் மார்க்கமாக ஈர்த்து கொள்ளுங்கள். தாயே, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மாயைகள் தங்களிடத்தில் சரணடையட்டும். தாயே, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற அகங்காரம் தங்களிடத்தில் சரணடையட்டும். தாயே பூமி தேவி, தயவு செய்து தங்களைப் போன்ற பொறுமையையும் சகிப்புத் தன்மையையும் எங்களுக்கு தந்தருளுங்கள். மந்திரம் ஸ்ரீ ஆதி பூமி தேவி சாக்ஷாத். ஓம் त्वमेव साक्षात् श्री आदिभूमि देवी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी
ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமக. சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். மெதுவாக நமது கவனத்தை இடாநாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாயே, தயவு செய்து எங்களின் இடா நாடியை தூய்மைப்படுத்துங்கள். தாயே, எங்களை கடந்த காலத்தின் எண்ணங்கள் ஆட்கொள்ளாமல் காத்தருளுங்கள். தாயே, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற தூய்மையற்ற ஆசைகள் தங்கள் அருளால் அகற்றப்படட்டும். தாயே, நாங்கள் எப்பொழுதும் நிகழ்காலத்தில் சமநிலையில் இருக்க அருள் புரியுங்கள். நமது கவனம் இடா நாடியில். சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். மெதுவாக நமது கவனத்தை நம்முடைய பிங்களா நாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாய், தயவு செய்து எங்களின் பிங்களா நாடியை தூய்மைப்படுத்துங்கள். தாய், எங்களுக்குள் இருக்கின்ற கோபத்தையும் அகங்காரத்தையும் அகற்றிவிடுங்கள். தாய், எங்களுக்குள் இருக்கின்ற எதிர்காலத்தை ஒட்டிய எண்ண ஓட்டங்களை எங்களிடமிருந்து அகற்றிவிடுங்கள். தாயே, நாங்கள் எப்பொழுதும் நிகழ்காலத்தில் சமநிலையில் இருக்க அருள் புரியுங்கள். கவனத்தை நமது பிங்களா நாடியில் வைத்து சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். மெதுவாக நமது கவனத்தை நமது மைய நாடியான சுழுமுனை நாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாயே, தயவு செய்து எங்களின் மைய நாடியை தூய்மைப்படுத்துங்கள். நாங்கள் எப்பொழுதும் மாறாத சமநிலையில் இருக்க அருள் புரியுங்கள். எங்களின் எண்ண ஓட்டங்கள் அனைத்தும் தங்களிடத்தில் சரணடையட்டும். நாங்கள் தங்கள் அருளால் விராட்டா ராஜ்யத்தில் எப்பொழுதும் நிலையாக நிலை பெற்றிருக்கவும் பற்றற்ற நிலையில் சாட்சி பாவத்துடன் இருக்கவும் அருள் புரியுங்கள் அம்மா. கவனத்தை நமது மைய நாடியில் வைத்து சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம்.
மெதுவாக நமது கவனத்தை நமது மூலாதார சக்கரத்திற்கு கொண்டு வருவோம். தாயே, தாங்களே ஸ்ரீ கணேசராவீர். எங்களுக்குள் கள்ளம் கபடமற்ற குணத்தை தயவு செய்து நிலைநிறுத்துங்கள் அம்மா. எங்களுக்கு ஸ்ரீ கணேசரின் ஞானத்தையும் அவரின் பாகுபாடு அறியும் குணத்தையும் தந்தருளுங்கள். நாங்கள் ஸ்ரீ கணேசரின் ஆசிர்வாதத்தை பெறுவதற்கு, அவரின் கவனத்தில் எப்பொழுதும் இருப்பதற்கும் தகுதி உடையவர்களாக எங்களை மாற்றுங்கள். ஸ்ரீ கணேசா, தயவு செய்து எங்கள் மீது அன்பு, கருணை மற்றும் மன்னிப்பை காட்டுங்கள். அதன் மூலம் எங்களுள் இருந்து உங்களை வெளிப்படுத்துங்கள். ஸ்ரீ கணேசா, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற எல்லா பாசாங்குத்தனமான காரியங்களும் தவறான எண்ணங்களும் எங்களிடமிருந்து மெல்லிய காற்றைப் போல் மறைந்து போகட்டும். எங்களுக்குள் தங்களின் இனிமையான கள்ளம் கபடமில்லாத குழந்தை குணம் நிலைநிறுத்தப்படட்டும். மந்திரம். ஸ்ரீ கணேஷா கௌரி குண்டலினி மாதா சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கணேஷா கௌரி குண்டலினி மாதா சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமக. கவனம் நமது மூலாதார சக்கரம். ஸ்ரீ கணேசரின் 12 புனித பெயர்களை கூறி தியானத்தில் இருக்கலாம். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ சுமுகா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஏகதந்தா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கபிலா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கஜகர்ணகா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ லம்போதரா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ விகடா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ விக்னநாசா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கணாதிபா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ தூம்ரகேது நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கணாதியக்ஷா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ பாலச்சந்திரா நமோ நமக. ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கஜானனா நமோ நமக. வக்ரதுண்ட மகாகாய சூரியகோடி சமப்ரபா நிர்விக்னம் குருமே தேவ சர்வகாரியேஷு சர்வதா. சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி
ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமः. கவனத்தை மூலாதாரத்தில் வைத்து சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். கவனம் மெதுவாக நமது வலது ஹிருதய சக்கரம். தாயே, தாங்களே ஸ்ரீ சீதாராமர். தங்களிடத்தில் சரணடைந்தவர்களின் துன்பங்களை அகற்றுபவராவீர். அமைதியும் பொறுமையுமாக இருப்பவரான தாங்கள் எங்களுக்குள் அமைதியையும் நிறைவையும் பொறுமையையும் பணிவையும் நிலைநிறுத்துபவராவீர். வேதங்களின் சாராம்சமான தாங்கள் அனைத்து நோய்களையும் குணப்படுத்துபவர். 3 குணங்களின் ஆன்மீக சாரமான தாங்கள் 3 உலகங்களின் ஆத்மாவாவீர். தங்களின் பாதுகாப்பின் கீழிருக்கும் நாங்கள் எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மாயைகளை அகற்றிவிட்டு தங்களின் அன்பை, கருணையை, இரக்கத்தை உணர்ந்து எங்களின் செயல்களில் அவைகளை வெளிப்படுத்துபவர்களாக நாங்கள் இருக்கின்றோம். எங்களின் அனைத்து அறியாமையையும் மாயையையும் அகற்றுபவர் தாங்களாவீர். எங்களின் வலது ஹிருதய சக்கரம் தங்களிடத்தில் சரணடையட்டும். மந்திரம் ஸ்ரீ சீதாராமா சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ சீதாராமா சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமः. சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம்.
மெதுவாக நமது கவனத்தை நமது ஆக்ஞா சக்கரத்திற்கு கொண்டு வருவோம். தாயே, சத்தியத்தின் ஒளியாக திகழும் தாங்கள் எங்களுக்குள் அமைதியையும் நம்பிக்கையையும் நிலைநாட்டுபவர். தங்கள் அருளால் எங்களின் மன்னித்தல் குணம் மேம்படுத்தப்படுகிறது. தாயே, தங்கள் அருளால் நான் எல்லோரையும் மன்னிக்கின்றேன், என்னையும் மன்னிக்கின்றேன். தாயே, எங்களின் ஆத்மாவிற்கு எதிராக நாங்கள் ஏதேனும் தெரியாமல் தவறுகள் செய்திருந்தால் தயவு செய்து எங்களை மன்னித்து விடுங்கள். எங்களின் ஆக்ஞா சக்கரம் தங்களிடத்தில் சரணடையட்டும். மெதுவாக நமது கவனம் சகஸ்ராரம். சகஸ்ராராவிலிருந்து நமது கவனத்தை சற்று மேலே கொண்டு செல்லுவோம். தாயே, 3 உலகங்களுக்கும் அப்பால் இருக்கும் தாங்கள் எங்களை தெய்வீகத்தோடு இணைப்பவராவீர். எங்களுக்கு தெய்வீகத்தின் அன்பை உணர வைப்பவராவீர். தூய்மையான அன்பின் மூலமாக எங்களுக்குள் தூய்மையை நிலைநிறுத்துபவராவீர். தாயே, நாங்கள் எண்ணங்களற்ற விழிப்புணர்வு நிலையிலிருந்து சந்தேகமற்ற விழிப்புணர்வு நிலையில் தியானத்தில் இருக்க தாங்களே அருள் புரிய வேண்டும் அம்மா. மந்திரம் ஸ்ரீ சச்சிதானந்த ரூபிணி சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ சச்சிதானந்த ரூபிணி சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமஹ. நமது கவனத்தை இதே நிலையில் வைத்திருந்து ஸ்ரீ கணேஷ் அதர்வேஷம் கூறி தியானத்தில் இருப்போம். नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवुत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं
परमपुरुषं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देवत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवः स्वरो गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादि तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण रुद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् गकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपम् बिन्दुरुत्तररूपम् नादसन्धानम् संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निःसृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजम् रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणम् अच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्ते स्तुलम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री
नमः। ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. நமது இதே தியான நிலையிலிருந்து அன்னையின் சொற்பொழிவை கேட்போம். I bow to all the Sahajogis of the world. It is very heartening to see so many of you assembled here to do the Guru Puja, to worship your Guru in person is regarded as the highest blessing. But in my case, it's a very different combination that I am your mother and your Guru. So you can understand how Sri Ganesha worshipped his mother. You all are created in the same image of Sri Ganesha, who worshipped his mother, and then he became the Adi Guru, the first Guru. He is the primordial essence of mastery. Only the mother can make the child a master. And the motherhood in any Guru, whether male or female, can only make the disciple a Guru. So first, you have to become the prophets and develop that motherhood within yourself. Then you can make others also prophets. Now, to become a Guru, what do we have to do after our realization? Guru word means gravity. Gravity means a person who is grave, who is deep, who is magnetic. Now, as you have learnt in Sahaja Yoga, that realization takes place in complete effortlessness. So normally a Guru tries to make his disciples effortless. It is called as Prayatna Shaithilya, means relax your efforts. Without doing anything, you got your Prayatna Shaithilya, otherwise Kundalini would not have risen. Then the second stage is Vichara Shaithilya, the thoughtless awareness. This also you got it without doing anything. And the third is complete negation of thought, abhava, and the bliss of peace. So one has to understand that you have to pass them through 3 stages. First, when you get your realization, all these things come spontaneously for that moment. When you raise the Kundalini of others, these things happen to them spontaneously. You too have that power now to raise the Kundalini of people and to establish it in them. But we must understand why it has to be done that way. Why we have to have Vichara Shaithilya. Because when you project any thought, it is artificial. It is not reality. Thought always stands between you and the reality. When you put in an effort, you stand against becoming. For example, if I have to cure you, I just put my hand and finished. No effort. Because I am that. You get your realization because I am that. I don't put in any effort. I don't think about it. I am that.
Just looking at someone, it can be done. Just putting attention to someone, it can be done. Just with a small desire, it can be done. Because you are that. You can mold it the way you like. You can get an example from gold. Now gold is untarnishable. It does not have to think it is untarnishable. It does not have to put in an effort it is untarnishable. It is. So to be, you don't have to put in any effort. If you have to put in an effort, that means you are not yet that. If you look at the sun, it shines. It doesn't have to put in effort to shine. Regardez. So to be that, if you have to put in an effort, that means you are not that. You are trying, you are artificial. The flowers are beautiful, so they don't have to beautify themselves. And this is what one has to understand, that innately if you are that, if you have already become, then what is the need to put in any more effort? But when we say these things, you see, then people think you have to be lethargic, that you need not do anything. You become a guru without doing anything. That's why at the very outset I said it goes in stages. So the first stage is of Sri Ganesha. How he surrenders to the Shakti, to the mother. That is the beginning. If one cannot surrender, that doesn't mean you don't do anything. But surrendering means the worship, the respect of the higher, the obedience to the higher, not to argue it out, not to react, acceptance, absorption, like a child absorbs the milk of the mother, without questioning, without reasoning. That's why Christ has said, you have to become like children. But if you are questioning, then you are no more a child. So first is the state which you have to develop, is the childlike state. But child, which is a realized child, which has to have a gravity. If you can develop childhood first, then everything takes proper course. Because maturity cannot take place unless and until you start from the very beginning. And gravity means maturity, not frivolousness. So now the quality of Ganesha, as you know, is that he has viveka, means he has discretion. He has means he is discretion. So try to develop your discretion power, so that Sri Ganesha gives you the wisdom, subuddhi, wisdom. And this is why you have to have a dependence on Sri Ganesha. So at this point, you have to make a negation of efforts. Like whatever are efforts anti-Ganesha or anti-innocence must be negated. So the negation of effort is to be achieved by negating whatever is the effort. Means the effort of negation. So in the beginning you will not be effortless. You will have to put in effort. Like Christ has said, thou shalt not have adulterous eyes. So how do you make your eyes innocent? In Sahaja Yoga we have a method by which we try to distract our eyes from effort that makes it adulterous. Like we try to put our attention, our eyes on the Mother Earth, on the grass, on the trees. So the avoidance, the avoiding of the effort itself is effort. So those people who have come now recently have to understand also that they have to put in all kinds of efforts to stop the efforts.
For example, some people are used to very comfortable life. They may talk of all kind of renunciation. When it comes to comfort, they want to have comfort. Such people should try to get out of the habit of comfort. Sleep on the ground, sleep on the Mother Earth. Some people have an attention which is all the time looking this side, that side, cannot see to one point. So fix your attention. So gradually you will find, you will discipline yourself. So the effort that you put in is very important in the beginning of Sahaja Yoga. Another thing is very common in the West is the harsh tongue, the sarcasm and hurting others is a very subtle way of violence. Or if they are really blunt, they can start with ego expressions also. I. Such people should stop talking completely. Make an effort to stop. Just don't talk. Now watch your mind. Is it trying to talk something sarcastic, nonsensical? So this watching also requires effort. So to sprout the seed is easy, but then one has to put in the effort to look after the little plant. And when it matures, then it's on. So the effort should be made to protect yourself against the mind which you have built in through your ego or superego that goes into the wrong direction of effort. But sometimes be very careful. You have to be discreet. And the best way to be safe on discretion is to keep in the center. Never go to any extreme of anything. For example, some people are fond of music, say. So they'll go on after the music part of it. Some people say are fond of poetry. Then they'll go after the poetry. There is nothing wrong in it. But whatever you achieve in all these things must be brought back to the collective and must be enjoyed by everyone, and you should also enjoy what others have. For example, somebody is a very learned man and a dry person. So he has to make an effort to make himself sweet. So try to neutralize your extreme nature by coming in the center. And the best way to say is, I like everything. The way you keep me, I'm happy in that. And to suggest yourself that I am the peace. Suggest, or to suggest. I am the satisfaction. I am the dignity. Try to impose these artificialities upon yourself of these virtues and righteousness. And then ask yourself, if I am dignified, how can I do such a thing? Ask yourself. You judge yourself with those. For example, somebody is a miserly person and he says, oh, you must be generous. Then you call him a hypocrite. But supposing the miserly, you see, questions himself, then he is not a hypocrite. So when you put all these artificial so-called values upon yourself, sort of a goal, and then try to achieve that goal through your own effort, then you become that. So automatically you criticize yourself and you don't criticize others. And you know what's wrong with you. Because what's the use of knowing what's wrong with others? It is like England trying to improve the conditions in India and India trying to improve the conditions in England. But in this also, human brain has an escape. When they want to criticize themselves, they find a pouch called the left Vishuddhi and become settled there. The more cunning you are, the more clever you are, the worse is the left Vishuddhi. Then you put everything there, settle down nicely to stagnate, to get all kinds of filth in it, and to be settled with yourself nicely.
It's like any lousy housewife. She takes all the dirt of the house and all that and piles up into a room, locks it up, and thinks, oh, she has been very efficient. You have to face it and you have to correct it and see to it. And that's how you become powerful. Because if your machinery is out of gear, what's the use of improving somebody else's machinery? And when your machinery is out of gear, you put it in a lock and key and lock it up and say, now it's all right. Or you blame somebody because of this, because of that, something else other than you. Thank God to Sahaja Yoga today that you all have got realization, so I don't have to do all that cleaning. You can do yourself. So in short, you become your own guru to begin with. You try to tell yourself, separate yourself from yourself and say, hello, sir, how are you now? Come along. But in Sahaja Yoga, you see, people suddenly assume, you see, a big sort of ego nonsense, and they think they are big gurus, you see, big great people, avadutas. And if you ask them, they say, Mother, I loved you very much. So they think if they loved me, then it is my duty that I should really keep you clean. That's not the attitude of a guru. What guru does is to purify himself and others and give those flowers to the deity. Till you all become gurus, I am your guru. But once you become the guru, then I become your deity. Jusqu'à ce que, Srimataji, please, could you repeat? Till they are not yet gurus, I am their guru. Till they reach that state. Once they become the guru, then I am their deity. Like all the gurus, we can say Muhammad Sahib, he talked of Allahu Akbar. He talked of the Holy Ghost. He talked of the resurrection because he was a guru. And whatever he had to say, he said it with full confidence, pointing out towards the point where he looks or where he gets his guidance from. Like Moses. Like Christ also put his two fingers denoting his father. So, till you become your own guru, you have to put in effort in the beginning. Then gradually you can achieve it effortlessly. Effortlessness is not to be certified, but you can verify it. So a person who is discreet, in his presence others become discreet. A person who is honest, others in his presence become honest. It is said in Sanskrit language, Yatha Raja Tatha Praja. As the king is, that's how the subjects are. When you are the guru, you are the example. You have to be the example. Now, I have seen people who are gurus, who call themselves gurus in different varieties and different type of lives, like professors, teachers, you can call them not spiritual gurus. They too, when they try to follow a mundane type of life, not of something exceptional, then their disciples lose faith in them. Even political leaders, when supposing a political leader is licentious, he has weaknesses, then the people who try to follow him have no respect. So they too have to have a personal character, a personal value system. So what about the spiritual gurus then? They have to be excellent people. There should be no two type of life, one outside, one inside. When the outside and inside becomes one, then it is effortless. And that is what one has to do, the inside and the outside. One has to work it out from inside. For that, you cannot bring the outside inside, but inside has to go outside. So this is the beginning of Antar Yoga, the inner yoga. At the second stage, you have to become thoughtless. This is very important in the West. Because they live in thoughts, they don't have other problems of a gross nature. For example,
they are brought up in such a way that they are frightened of law. They are brought up this way, they'll keep all their carpets clean, everything clean, you see, very particular about keeping every place clean. All the gross things they keep clean. And then when they try to adjust themselves, they adjust within. Outwardly they are gentlemanly, but inside, in their thought, they are not clean. In their behavior, they are not clean. Their eyes are not clean. It's poison inside. And they like that poison to be taken out. Sometimes it comes out as sarcasm. It comes out as their sinister acts of aggression on other countries. They may plan out the complete destruction of the world. And they don't think there's anything wrong in it. Because it's an ideology for which is a thought they are fighting for. As long as there is an ideology, there's a thought, there's some sort of a sublime talk, then they can do what they like. This filth is very sophisticated. Like the people who don't take their baths can use some artificial things to get a fragrance. Inside has to be clean. And that's why first the efforts are to be made to have good thoughts. Watch your mind. How does it think about others? I would say racialism is one of the diseases of the same thing. I've seen people who are very well placed, sophisticated, wear immaculate dresses. When it comes to a person from a developing country or from, say, another color complexion, they come out with a remark. Even if they are Sahajogis, I've seen they do it. I'm saying this for the Sahajogis and not for others. That suddenly that dead stuff which we call as dead becomes alive. So the mind is dirty, full of lust, greed, and anger, jealousy. And that's why we have to be very, very careful. Those people have become sophisticated, their weaknesses have also become sophisticated. And that's why jealousy is a common disease. Like the other day I asked someone why the father is angry with the son and with his own brother. So the answer was because the brother is looking after the son in London. I mean, he should be... Normally any person should be thankful that somebody is looking after my son in my absence. But the fellow is jealous because of possessiveness. And the possessiveness comes out of insecurity. And insecurity comes within us because we make others insecure. There are many reasons for insecurity, but one of them is because we are ugly and we see that ugliness in others. Now this inside filth has to be taken out with greater effort than the outside filth. That inside filth you can watch and see within yourself. Some people try to dominate others, to tell them things, just for the bossiness of it. For the bossiness. Just it. Now watch out. First of all, have you bossed yourself enough? Have you mastered yourself enough? Are you master of your own, or you are still lacking in that? Those who have not mastered themselves want to have others to master them. But the one who is the master of oneself need not master anyone. He becomes the master. He doesn't have to put in any effort, he masters. And there are so many tricks by which he can master. So many things by which he can correct. He may not say, he may not do anything, but just he manages. Everyone learns a lesson without his doing anything about it. But they know that somebody is a master of masters. Maybe such a person will be very unassuming, simple, innocent looking. But that's Mahamaya. That's the illusion. Mais ceci, c'est l'illusion. So the person who is that power doesn't want to show it outside. On the contrary, it shows in such a way that people know it.
I mean, the way things happen in life, we start understanding that we don't have to put up any show. Someone knows everything. When we have someone like that, try to follow. So in the third stage, the effort should be to follow your Guru, who is a Sadguru. Now, that one becomes the one, a pattern which you have to follow. But in this also, Sahajogis can be very superficial. One of the Sahajogis used to wear a shawl in a particular way. So I sent him some other Sahajogis that he will try to help them. He can be their Guru. They all started wearing shawl the same way. It's not outside. You have to follow the inside. So when you become the Guru, become the Guru. You become. It's such a short method, just to become. Now if you face yourself, you'll know that there are still some steps you have to cross to become. Even now when I'm lecturing to you, you are thinking of others. Oh, mother is talking about him. Not about yourself. That is how one has to take it inside, the absorption from your Guru, that you have to see yourself. Now, that is very important if we have to become the prophets who will make others prophets. Now the higher stage is that your Guru becomes a deity. Where you say Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo, Maheshwara. They go up to that point, but nobody says Guru is Devi. You can have a higher stage than Brahma, Vishnu, Mahesha. Because the Guru state is where you have the innocence of all this Brahma and Mahesha and Vishnus. Their power of innocence. But then ultimately they say Guru Sakshat Parabrahma. And Parabrahma is the power of the mother that is flowing through you. So you become the instrument of that Parabrahma. But how? Not only by becoming, but now becoming the reflector of your deity. To develop yourself into the reflector from Guru to that state. At that state you start controlling all the elements. That's why all these incarnations of Adi Guru had control over elements. Brahmadeva is absolutely manifested through them. So out of Ganesha, which is the Adi Guru, he is born, or he is manifested through these three Brahma, Vishnu, Mahesha. And then he comes out as Brahmadeva with 4 heads. 3 of Brahma, Vishnu, Mahesha and the 4th of Sri Ganesha. So Brahmadeva becomes the symbol of Guru. And as you know, Ganesha is Chatwari, is 4 all the time. He becomes these 4. Expression in manifestation. And as you become Brahmadeva, at that stage you control all the elements. So today I have tried to explain to you the different stages of Guru Pada, the state of Guru. And one should understand, whatever we are today, we are extremely blessed and fortunate people. That in this short time you started from a scratch in the mud and you have become the lotus. The lotus will invite many insects and will convert them into lotuses. Madhukara, they call it Madhukara. The ones who are selecting the madhu, the nectar, the the honey. When they get the nectar, they become themselves the lotuses. The whole dirty, filthy pond is covered with those
lotus flowers. And one lotus, who is the Guru, grows higher and then is given to the goddess on which she resides. She resides in the heart on the platform, beautiful platform that this lotus has created. But to bear her on your heart, you have to have a heart. There are so many qualities of a Guru, which I have told you. All the best qualities, the 12 qualities of all the signs should be completely manifested in a Guru. And the owner of those qualities is Shiva. So that is how the essence of Shiva out of Brahma, Vishnu, Mahesha, the Mahesha's qualities should shine through you. The Vishnu's qualities of dharma, first you have to make an effort to be dharmic, to be balanced. Then you ascend. Then you become one with the Virata. And then you can give dharma to others. So one has to know that stage by stage it happens to you and you do not become a hypocrite. But you become real. And the reality is shown by its own being. That is how you become. So understand the reality within yourself, face it, solve it. But mostly I have seen when I tell anybody, no mother, I am not like that. No mother, I didn't say like that. That is not true. Some such people would like to sit in front or sort of try to show off or anything. But that's not important. What is important? How much you know yourself. It is self-realization. Once you develop that, then you know the others in the real way and not artificially. And then the enjoyment is complete. Like a bee will never go to an artificial flower. But human beings have to become the bee. The Guru does not need to say that he is the Guru. Today I bless you. I have completed the 12 years of Gurus. Bonjour. And you should really assume the Shiva's powers within yourself. That is my body, my mind, my heart, everything Toute chose. has spared no efforts to completely indulge into this cleansing, into this making, into this becoming of you people. I request you now Maintenant. that please do not waste my efforts. Look at yourself, help yourself, Faites and vous. try to rise higher and higher, Yes. to become yourself. When you become yourself, then you become the Guru. And once you become the Guru, you become Brahmadeva, Mahesha and Vishnu. So first you are made in the pattern of Ganesha, then Brahma, Vishnu, Mahesha. But very much depends on your readiness to do it. And most of all, your honesty, sincerity. I hope Sri Ganesha will give you the wisdom to understand. The Shakti will give you Shakti to work hard. And Shiva will give you joy. Sadashiva will give you the joy so that you proceed in your establishment. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. साक्षात् श्री आदिशक्ति माता जी श्री निर्मला देवै நமோ நமः. அன்னையின் உரை மனதில் கொண்டு சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம்.
தாயே, எங்களுக்கான இன்றைய இந்த கூட்டு தியானத்தை தந்தமைக்கு எங்களின் கோடான கோடி நன்றிகளை தங்களுடைய பொற்பாதத்தில் பணிவோடு சமர்ப்பிக்கிறோம். தாயே, இன்றைய தியானத்தில் ஏதேனும் தவறுகள் செய்திருந்தால் தயவு செய்து எங்களை மன்னித்து விடுங்கள். தாயே, எங்களுக்கான இன்றைய இந்த தியானத்தை தங்களிடத்தில் சரணடைய செய்கிறோம். தங்களின் கவனத்தில் நாங்கள் எப்பொழுதும் இருந்து ஒரு தூய குருவின் தத்துவத்தை உணர்ந்து கொண்டவர்களாகவும் எங்களின் செயல்களில் அதை வெளிப்படுத்தக்கூடியவர்களாகவும் இருக்க அருள் புரியுங்களம்மா. ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. நாம் அனைவரும் அன்னைக்கு நன்றி கூறி வணங்கி குண்டலினி எழுப்பி கூட்டாக பந்தனிட்டுக் கொள்வோம்.